Şimdi efendim ben yağmurlu bir Nisan sabahı 1969'da İstanbul'da dünyaya geldim. Şimdi şanssız bir çocukluğum oldu. Çok erken yaşta eklem romatizması, kalp kapağı sorunu bunları yaşadım. Bunları atlattım. 13-14 yaşında Fenerbahçe kürek takımındayken lisansım çıkmak üzereyken bir anda bir felç geçirir gibi kendimi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde romatoloji servisinde buldum ve yaklaşık 3 ayımı 14 yaşında bu hastanede geçirdim. 3 kişilik bir koğuşta yattım. 15 kişi ölmüştü 3 ay sonra yanıma yatan. Bir gün biri yatıyor, 2 gün sonra ölüyor falan. Enteresan bir çocukluk tabii. Akabinde hastaneden taburcu olduktan sonra Bulvar Gazetesi'nde hastane muhabiri olarak işe başladım. Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde tabii o zaman telsiz yok, işte bu yeni haberleşme cihazları yok. Hastanelerde konuşlanırdık ve işte oraya gelen olaya göre olay yerine giderdik, fotoğraflarını çekerdik, haberimizi yazardık. Tabii hayat ne yazık ki işte o zamanki hücre ev baskını adı altındaki bir takım çatışmalarda, onun dışında işte yangınlarda bir sürü cinayet olayını takip ederken geçti. Tabii bir şekilde artık ölüm size doğum kadar normal geldiği vakit buna çok alışıyorsunuz. Ve akabinde de o kadar çok olay görüyorsunuz ki ölenlere göre değil yaşayanlara göre hayatınızı bir şekilde devam ettirmek gerektiğini düşünüyorsunuz. Ve umudunuzu ve ümidinizi hiçbir zaman Fatma Nur Hanım'ın da söylediği gibi hiçbir zaman kaybetmiyorsunuz. Ve bu şekilde böyle bir background'dan sonra asbelkader çatışma bölgelerine gitmeye başladım. Tabii çatışma bölgelerinde yaşadıklarımız çok enteresandır. Şimdi televizyonlarda ben de izlerdim eskiden. Yani bir savaş görüntüsü biraz da sinema ile karıştırırız o savaş görüntülerini filan. Bizi belki de çok etkilemesi gerektiği kadar etkilemez. Ancak bir bombardıman altında kaldığımızda, bir binada etrafımız sarıldığında, rehin alındığımızda, yanımızdaki insanlar öldürüldüğünde bunların hemen hemen hepsini yaşadık. Tabii bizler işte bu savaşı ne yazık ki gören muhabirler savaşa ve işte dünyaya bir farklı bakmaya başlıyor. Diyeceğim şu, o kadar keskin noktalarda oldum ki ölümden kaç kere döndüğümü ben bile bilmiyorum. Kameraman arkadaşlar bazen hatırlatıyorlar. Ya şurada şunu yaşamıştık filan. Ben bunlardan bir tanesini anlatmak istiyorum size. Hepsini anlatıp da buradan sizi negatif bir enerjiyle göndermeyeyim. Pozitif olarak yaşadık. Pozitiflik bizi kurtardı belki de diyeceğim. Şimdi Arnavutluk'taydık. Arnavutluk'ta Tropoya bölgesi var. Çatışmalar devam ediyordu 90'lı yılların sonu. Kameraman arkadaşım Uygar Gürkan'la beraber bir haber aldık. Tiran merkezdeydik. Tropoya yakınlarındaki bir köye Sırpların dağdan misket bomba attıklarını söylediler. Tabii bunu gazeteci olarak heyecanlanıyorsunuz ve bunu kamuoyuna bir an evvel aktarmak gerektiğini düşünüyorsunuz. Yaklaşık 15-16 saatlik yarısı nehir yolculuğuyla, nehir gemisinde bir yolculukla geçen seyahatin ardından Tropoya bölgesine vardık. Tropoya'da tabii gider gitmez savaş bölgelerinin tamamında olur. Bir takım insanlar türer. Abi koruyalım, abi koruyalım şeklinde. Ellerinde keleşler, el bombaları falan. Korumanız ya kimden koruyacaksın? Tabii kendisinden koruyacak onu tutmazsa. Bu şekilde bizde bir tane işte o zamanın parası 100 mark vardı. 100 marka bir koruma tuttuk günlük. Köyün çok yakınlarına kadar gittik fakat Sırp keskin nişancılar sürekli üzerimize ateş ediyordu. Ona rağmen köye girmeyi başardık. Köyde çok ilginç görüntüler çekti kameraman arkadaşım Uygar. Misket bomba bir savaş silahının suçlu bir silahtır. Yani kullanılması yasak bir silah. İnsanlık dışı. Zaten bütün savaş silahları insanlık dışı ancak bu tamamen son noktası vahşetin. Kocaman bir tüp düşünün. Dağdan ona bir yaylı bir şeyle atıyorlar mekanizmayla. O tüpün içinde şu kadar yumruk kadar bir sürü bomba, yaklaşık 500 tane bomba köylerin üzerinde bir şemsiye gibi yayılıp bütün düştüğü yerde patlıyor ve inanılmaz bir vahşet. Biz gittiğimizde 200 saat olmuştu bombanın atılalı. Bütün bunları çektik. Hemen tabii oradaki görüntüleri bir an evvel kamuoyuna aktarmak için işte o zaman Kanal D'de çalışıyordum. Kanal D'ye bunları oradan uydu aracıyla geçmek için Tropoya'dan 7 saatlik dağ yoluyla başka bir Kux diye bir yere gitmeye çalışıyorduk. Tam 4. saatinde böyle hani filmlerde olduğu gibi daha önce hoş PKK kaçırdığında da yaşadım ben bunu ama 90'ların başında böyle bir virajlı bir yoldan geçerken taşlar, kafasında kar maskesi 2 tane adam, bir tanesi dağın tepesinden çapraz ateşte devam ediyor. Tarandık. Ben şimdi arabaya giren mermileri falan hesap etmiyorum tabii. Hep bir kurtulma düşüncesi var. Yani ölmeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Çünkü daha önce birçok olaydan kurtulmuşsunuz. Bu sefer de diyorsunuz haberimi yapacağım. Ben adama doğru yürürken adam ateş ediyormuş bacaklarıma doğru. Kameraman Uygar beni geriye doğru çekti. Sonra ne yapıyorsun dedi bana. Ya dedim konuşalım adamla ya ikna edelim belki filan diyorum. Ben hala
dostuz, arkadaşız, uzaylı değiliz şeklinde yaklaşıyorum Sırp askere. Neticesinde bizi böyle dağ kenarında böyle bir çukurluk yer vardı. O çukurda Albana Bitucci vardı, tercüman arkadaşımız. Ali diye bir şoförümüz vardı. O omzundan yaralandı zaten ilk ateşte. Dördümüzü oraya koydular. Tam geldiler, şarjör değiştirdi. Böyle üzerimize doğru durdu. Tam tetiği çekecek, aşağıdan bir ormanlık alan var. Ormanlık alanda böyle bir uçak savarla yukarıya doğru ateş etmeye başladılar. Sonradan öğrendik orada bir gizli UÇK kampı varmış. Kosova Kurtuluş Ordusu'nun askerlerinin olduğu. Onlar kendilerine bir taciz ateşi var diye yukarıya doğru bir önlem olarak ateş ediyorlar. O ateş sırasında da bizi öldürmek isteyenler kaçtılar. Tabii araba yandı, her şeyimiz gitti. Ondan sonra şoförümüz yaralı, omzundan isabet almıştı. Yaklaşık işte 4 saatte arabayla gittiğiniz dağ yolunda bir 10-12 saat yürüyerek tekrar Tropoya'ya vardık. Sonradan tabii istişarede bulunuyoruz kameraman arkadaşımla. Ya diyorum ben niye yürüdüm? Şimdi ben niye yürüdüm orada adamı? Bir adam size Kalashnikov'la ateş ediyor, ayaklarınızın dibine ateş ediyor. Ve ben adama doğru yürüyüp ya Türkiye'den geldik, gazeteciyiz, bir sorunumuz yok seninle filan diyorum adama. Çünkü bir şekilde bilinçaltımda ben insanları seviyorum. İnsanlardan kötülük hala beklemiyorum. İkincisi hep bir umudum var, ümidim var. Ben gazeteciyim, ben haberimi bir şekilde merkeze ulaştıracağım, ben görevimi yapacağım. Bana ölüm yok şeklindeyim. Çünkü zaten doğumla ölümü o kadar iyi birbirine geçirmişim ki ne yazık ki o tecrübelerim sayesinde. Sonuçta doğum kadar normal bir şey. Burada öleceksek burada öleceğim diyorum ve ne zaman bunu desem de kurtuldum. Bu hayatımda 20'ye yakın belki örnek vardır. Yani söyleyeceğim şu, kıssadan hisse yani ölüm doğum kadar normal bir şey. Öleceğimiz zaman zaten öleceğiz. Ama o enerjinizi, içinizdeki o iyiliği kaybetmediğiniz müddetçe ben ayakta kaldığınıza inanıyorum. Bu benim düşüncem, benim tecrübelerimden kendim elde ettiğim sonuçlar. Tabii gazeteciler, savaş muhabirleri ne yazık ki hani bu filmlerde izleriz böyle bir tane morg görevlisi vardır. Cesetleri yanında sandviç filan yer. Hani hakikaten o hale geliyoruz biraz. Mesleki olarak yıpranıyoruz. Çevremize çok alışıyoruz ama sizlerden ricam her zaman televizyonda savaş görüntülerini izlerken keşke izlemeyelim ama Hollywood filmleriyle, sinemayla bunu karıştırmayalım. Çünkü gerçekten bizler, savaşı görenler bir şekilde gördük. Biz gazeteci olarak gördük ama bir sürü insan var. Bu savaşın içinde yaşıyorlar. Çok yakınımızda savaş var. Bize doğru yaklaşıyor. Lütfen izlediğimiz görüntüleri bir film gibi değil, bir gerçek hayat gibi düşünün. Ben çünkü şimdi pek de izlemeye çalışmıyorum aslında. Emekliyim şu anda. İzlediğim zaman bir bombardıman altında kaldım. Bombardıman altında kalan insanların ne halde olduğunu, nasıl kaçıştıklarını biliyorum. Evlerine bomba düşen insanların ne hissettiklerini biliyorum. Çünkü Filistin'de bizim de bulunduğumuz bir Ramallah'taki bina bombalandı İsrail askerleri tarafından. Orada bombalanmış binadan nasıl çıkıldığını, neler yaşandığını biliyorum. Birçok kez tarandık, kaçırıldık. Dolayısıyla yani gerçek hayatları lütfen es geçmeyin. Bunlar film değil ve yapmamız gereken tek şeyin de savaşa karşı barış için birlikte olmak. Bir şekilde pozitif enerji bile olsa birbirimizle konuşmasak da lütfen iyimser düşünerek savaşı bu ülkeden, çevremizden ve Orta Doğu'dan uzaklaştırmaya çalışalım diyorum. Hakikaten savaşta birilerinin para kazandığını hepimiz biliyoruz. Onların sermayesi biz olmayalım. Vallahi aktaracaklarım bu kadar.